Obe bosti dekhabi, dekhabi, update kuribi koi thaka toh update kuri dia ase. Obe bosti te kinaka jai kena ki kuri dise aro kinaka thakise Obe bosti, apna khan opor te koi dia ase. Apna khan first to last apna khan hunibo pare de koina apna khan opor te koi dia ase de. Family members khan, Obe bosti laga apna khan opor te sob dekhai kena aha nishina ita tak bi napauri kena mon bitor te dimag te Obe Obe thaka apna khan opor te ekdam khushi para Obe laga video loi kena ahabole pari ase de. First to last tak sai lobi please, family members khan. Hello family members, ama baba, brothers, sisters, sob bhal para thakina hope kuri ase. Apna khan opor te sob dekhai dia ase, blanket, chawal, aro bika, chini, Amul, etu khan sob apna khan opor te dekhai dia ase. Etu hoile toh ekta Sangtam sister, ekjon manu company te kam kura manu para dia ase. Obe bosti te ki lagi ase apna khan sob jani kena ase. Obe bosti ke hoile toh gari napongchi, network nai, etu opor te eku nathaka laga jaga ekta ase, light khan bi nai. To etu chawal hoile bi tai khan enaka bukhi kena he, manu para bukhi kena enaka loi ja laga ekta thakise. Etu chawal kunba dise koile toh ekta Sangtam sister, ekjon company te kam kura manu, tai Isor laga kam kuribole bishi mon dia manu ekjon ase. Tai para he enaka bishi sacrifice, tate tai thaka jaga para enaka Dimapur pongchise, aro Dimapur para Mon tak, aro Mon para Obe tak enaka week week enaka bishi din enaka bishi hapta na loi kena pongchise Obe bosti. Toi tai Sangtam hoile bi tai Nagaland te thaka nohoi, out of Nagaland te thaka manu ase. Bishi sacrifice kuri kena gari bi napongcha jaga te enaka pongchi kena sob laga household te chawal ekta ekta bag aro house laga member sai kena blanket enaka dise. Tate manu kiman ase etu nishina sai kena blanket enaka distribute kurise. Etu opor te cha apni khan jani na ase, Konyak ase, cha khan bishi khai, bika cha, chini, Amul, etu khan pura enaka lui ahi kena gari khan hire kuri kena enaka pongchai dise. Gari hire kura hoile toh tai khan ekta bosti te ekta jaga te rakhi, tate para toh Obe tak toh theng para enaka lui jai, lui jai kena enaka pathai dise. Moi toh jabole para nai, I'm so sorry family members khan, kile koile toh moi jabole naparile bi moi laga baba para jani, Obe bosti toh moi baba he enaka tai khan lote pathai dise. Tai khan te baba para he dekhai dise rasta toh. Kile family members khan apni khan jani na ase, apni laga bhai, apni laga bacha, apni laga kokai, moi Awang toh enaka student ekta ase, study kuri ase, etu para jabole para nai. Moi la face kile ola nai na, moi kile introduce kura nai na koina bhabna nokuribi de koina koi dia ase. Aro manu laga video loi kena thala toh nohoi, kile moi laga baba enaka pathai dise tai khan te dekhabole karne. Etu apna khan opor te Obe laga condition, Obe laga bosti manu khan enaka dekhai dia ase. Sabi, sob manu para ekta ekta dhuri kena ase. Sabi, house, every house te enaka dise, blanket khan, kha lua khan bishi initiate kuri kena tai khan enaka kam kuri dise de koina apna khan opor te koi ase. Etu dia hoile toh manu ke dia ase koina bhabna nokuribi, Isor ke dia ase de koina tai bi ekta tai khan te kotha koi kena rakhi dise. Etu toh moi para dia ase nokobi, Isor para dia laga ase koi kena Isor ke thanks dibi de koi kena sister para tai khan te enaka koi kena enaka dina chari dise. Tai lote tai laga friend ekta aro gari hire kurina aha driver ekta brother aro moi laga baba tai khan charjon enaka jai kena ekdam bhal ba Isor morom ba eku dukh sukh nathaki kena pongchise. Dukh sukh nathaka means toh tate accident hoa nohole toh alag alag challenges ba eku thaka nai. Challenges means toh tai khan theng para bera etu hi thakise, nohole toh biya para alag tarika para hunibole hoi kena na dukh pa eman toh thaka nai hoile bi bhal para enaka tai khan initiate kuri kena enaka pongchise. Tate tai khan te gift dia Obe laga manu khan gift dia khan apni khan dikhi pai ase. Obe laga manu khan mentality, physically enaka bishi change hua ami khan dikhi pai ase. Bosti hobi, ki ki hobi ami khan sob dikhi pai ase. Opor laga manu khan change hoi ja. Apna khan opor te video te ani di thakise, jai thakise. Ajikali hi moi jabole napara, etu hi ase student hoa karne. Hoile bi moi plan kuri ase. Hat khali hoile bi, kina hoile bi moi ek bar Obe bosti kere pongchibo koi kena moi eneka toh aro bi plan toh kuri ase de family members khan. Kile koile toh puila puila hoile toh ekdam dukh pa laga Obe bosti thakise. Ita bi dukh napai nohoi, ita bi bishi dukh pai ase. Kobo koile toh church bitor te bench desk khan bi eman bhal nathaka ekta ase. Tate church toh ase, fellowship ase, hoile bi church ke bi eman facilities nathaka, light khan napongcha karne church ke bi kina kina naloi kena rati te ena dukh pa laga Obe bosti ekta ase. Obe bosti toh kuntu jaga te ase koile toh near Myanmar border te ase, takhan laga bosti toh. Toh apna khan opor te eneka evidence dekhai kena apna khan opor te puila para hi eneka dekhai na aha nishina apna khan opor te bi Obe bosti toh chari dia nai de. Hodai Obe bosti toh moi laga dimag te, moi laga mon te ase. Aro hope kuri ase apna khan bi Obe bosti ke sob para morom kuribo aro Obe bosti toh sob para jani thakibo koina ena believe kuri ase. Etu Obe laga manu khan toh ki ase koile toh Myanmar laga manu nohoi, pure original Konyak manu ase. Konyak manu hoile bi, Konyak manu ase koina kunuba toh Myanmar laga kheti phale thaka khan ase. Hoile bi etu toh Konyak laga kheti te hi, Konyak laga jaga te ase. Takhan te pure Konyak aro jaga bi pure Konyak jaga te thaka khan ase de koina apna khan te koi dia ase. Takhan toh Naga Manipur, moikhan para koi thaka nishina, Naga, ki koi, Konyak, Konyak Myanmar, etu khan toh nohoi, hoile bi takhan toh pure Konyak hi ase de, koina apna khan opor te etu bi clarification di ase. Age te koa nishina, kunuba toh Konyak Myanmar ase, koina Myanmar laga kheti te thake, etu la bi nohoi. Takhan toh pura Konyak laga jaga te hi ase, Konyak, pure Konyak manu hi ase, kile koile toh takhan puila para hi ekta kheti te ekta jaga te thaki ja. Hoile bi takhan te light aro etu khan alag alag te takhan bishi focus nokura laga time te hi eneka jai ja ase rasta khan nathaka jaga te. Hoile bi ajikali toh takhan te support kuribole toh kon ase? Family members khan apni ase, moi ase. Takhan te rasta hobi, nohole toh light khan hobi, network khan hoile bi anibole karne toh moi la video te sai thaka kunuba ama baba khan, lekha pura khan, thaka khan, Isor laga kam kuribole manu khan ase naki? Obe bosti ke para tak apni khan modot kuribole pare de koina apni khan opor te bi koi dia ase. Moi laga phone number hoile toh moi description te niche te nohoile toh comments rakha jaga te moi laga number bi pai jabo de koina apni khan opor te koi dia ase. Obe bosti ke apni khan ki laga line pra hobi distribute kuribo pare. Distribute kuribole la koina jaise koile toh apni khan toka puisa pra apni khan Obe bosti ke dibo pare, nohoile toh church te bi alag alag har kisim pra sound system pra bi hobi, nohoile toh alag alag music ki khan laga ki la tarika pra apni khan music modot kuribole mon jai, apni khan modot kuribo pare de koina Obe bosti opor te apni khan te koi dia ase. Tate pastor laga fees hoile toh 5000 ase. Tate toh women leader nai, associate pastor khan nai, eku nai. Tate kunuba manu initiate kuri kena tate youth pastor pothabole mon jai, women pastor karne pothabole mon jai, tate initiate kuri kena sponsor kuri na pothabole mon jai khan bi pothabo pare koina moi laga opinion te apni khan opor te koi dia ase. Etu pastor laga fee 5000 kun pra dia ase koile toh ekta sir, ekjon bishi kam kura manu ekjon Konyak ekta sir pra hi pastor ke enaka bhal pra ekdam initiate kuri kena starting pra aji tak enaka tai pra initiate kuri kena pastor ke enaka sai ase de. Apni khan opor te etu bi khushi pa laga apni khan opor te koi dia ase. Mission kam kura hoile toh khali church te pulpit te uthi kena hi preach kura etu khan ke koa nohoi. Ami khan har kisim pra ami khan grow pare. Aro Obe bosti la koi kena aro bi jaise koile ekdam thanda bosti ekta ase. Alag alag technical line eku napongja bosti ekta ase. Sabi yate bi ekta older main ekta ase, Obe bosti laga. Etu ase, etu moikhan kotha para toh Obu koi, etu grandfather. Etu hi ase Obe laga. Ekdam bura hui ja laga toh. Sabi alag alag tarika para eneka duita bosti ke eneka visit kuri kena jai jaise de koina apna khan opor te koi dia ase. Moi aro Sangtam sister tai ke bi kobole mon hwa toh, eta bi nirokhi kena nijor la blessing ki pai ase Isor ke share kuri kena hodai eneka thakile toh Isor para bi rasta khulibo, long life rakhibo de koina apni laga team, apni khan aha manu khan ke bishi khushi pa etu janai di ase. Isor laga kam toh kuribo lage. Kile koile toh biya bi face kuribo, bhal bi face kuribo, hoile bi prarthana toh hodai thakibo lage de koina apni khan opor te koi dia ase. Iman dukh pai kena, iman rasta dur te ahi kena eneka visit kura toh Isor para bi ketia bi khali hath toh nacharibo, hodai bless kuribole ase koina apni khan opor te koi dia ase. Bishi khushi paise Isor para apni la life opor te, apni la family opor te, apni la company opor te Isor para hodai bless kuribo koina apni khan opor te janai di ase.